Ami ikko probojjito onei sil somadhi progga siddhi onusilon gorana, tiyek gurinei guri, iyan olode hati Buddho dhormo hoi. Te senotte olode mui tomare hojoli guri, dhormo mote jiyen guri pare, jatto tigi thai para, dhormo tigi thai para, somaj tigi thai para, poribar dol oi para, se hamani gorana. Je ham gurinei jat tigi no thebo, dhormo tigi no thebo, somaj borbad jebo, jat borbad jebo, nijeyo borbad jebo, se hamani Bhogoban Buddho hoyede no guri patte. Te ikke Buddho dhormoan olode tegor dhormo, nirban janagoi. Teg guri no palle manuccho bile nirbano jei no pare. Te ikke jedukkun mohapurush Bhogoban Buddho somoykalin gyani pondit, dhoni dhoni manuj, lega eyon, bibhinno karigori bidya siginei, rajar puo, dhoni manyor puo, sreshtir puo, obab onoton nei, senikke manyor puo, ghor songsar teg gurinei, tara Buddho dhormo gobesona gurinei, tara nirbanor suk penei pei, tara nirbanot tara jibon doi. Tahole dega jaide, jara gyani manuj, pondit manuj, siloban, proggaban, dharmik, porokal bicchej goron, dugottun mukto obatte san, senikke manuchchune tara jormo jora bedi moronore hoi gurinei tara dugottun tara mukto oi paron. Ar jara kormophol bicchej no goron, iyohale heballe oi, ek dagi onno sunyonge mui, porohale mui ono hobor no pem mui. Accha, ekkan upoma dong mui. Jemon bile dhora jok ekko manuj, ei bile Debodotto ba Kokalik bhikkhu. Kokalik bhikkhu te ajjo ninde gurinei, te hi obo? Norogot pojjegoi. Te ikkine Kokalik bhikkhu jekke jeda elo, honna pap gocche? Je Kokalik bhikkhu pap gocche de. Te norogot honna pojjegoi? Je Kokalik bhikkhu norogot pojjegoi de. Te ikke ei je manuchchune je hon, iyohale heballe oi, porohale mui ono hobor no pem, sekke jiyobor lago. Te honna duk palloi? Je se manuccho duk palloi de. Je mot khai, he duk palloi, je bojong gorer moronor poredi, je te duk palloi de. Tahole nijor dukkan nije judi bhoj no golle, nijor sukkan nije judi no togele, ekjone arekjonor suk togei dena sombhob noi. Te senotte Bhogoban Buddho hotte, he bhikkhugon, mui hotte bana pot degei diye, tumi hotte pode diya diye. Jara naki hotte mo hoda bicchej guriba, sari ajjo sotto, ajjo ostangik margo pode adiba, ei je sottogun, gyani guni manuchun, tara dugottun mukto onei tara nirban jei parongoi. Te ikke hi porjonto tumi sari ajjo sottore bicchej goro? Ei je ponchoskondo udoy biloy, manuccho jormo or, manuccho morer. Ei je bortomane jormo oiyo, ponchoskondo loi, rup, bedona, songga, sanskar, bigyan. Ei pacchen jinissoi manuccho sari mohabhuttoi jormo onei, manuccho suk par, manuccho olode duk par. Te ikke bortomane ponchoskondo loi jormo dharon gurinei, manuj onei suge duge jibonani jalloi. Aro judi ei mori jogoi di oi, je ode ode ei ponchoskondo loi jormo dharon gurinei, punyo hormo thele suk pelo manuccho, ar judi pap kormo thai, manuccho te duk pebe, ta jibonan senik guri tattun hada puribo. Jotokkon porjonto nirban no jaiyo. Te senotte je jenikke kormo guribo, senikke kormo phol manucchottun olode bhog gora pore. Te ama dhormoan olode kormo phol biccheji. Mui jiyen gorong, siyen hamakkai phollo lab gurim mui. Jemon iyot ekko nim gaj age. Se nim gajchot ami judi hodi oi, "O bile nim gaj, ekkena bile iyot hattol dor, bile aam dor, liju dor," jibonot ei nim gajchot aamo dotto noi, lijuyo dottak noi, hissu no duribak, duribakke nim gulo. Duribakke iya, sibe nim gajche. Nim gajche sibe, onyo gaj noi di. Dibe hattol gaj, hattol duribak. Nim gajchot nim phol duribak, nim biji. Ecche judi ami liju lagei, liju phol, ecche anaj lagele anajo phol, jiyen lagai, siyen olode se phollo olode dhorede. Tahole ekko manuj, manob jibonot judi te enei, te judi gom bijibo judi sarai, gom phol dhuribo, ar judi bojong biji judi sarai, tar olode bojong phollo dhuribo. Te je bojong phol, judi heda phol, emon ek dagi jinis bisakto bisakto phol agon, hele moron, bisakto phol agon, ei je heda phol, muot dile didi, baredi sele dor, Esenotte Bhogoban Buddho upoma dede, dhormobot ei lokonitir moddhe age, heda phollo bili baredi bile dekke bile ekka dol sodo bode dok. Heda phollo. Hintu jekke heda phollo bile bangi ne bangi muanot bade jagoyo tide bile. Hintu hattollo hotte, baredi sette hotte deme lagguno lo, sujjeng sujjeng, hattollo olode. Hintu jekke hattollo bangibo, hade bidiredi sur. Tahole hattollo dokkan, baredi dol no oleyo, bidiredi dol, hadeyo gom. Ei je tumi manob jibon peyo, ei je rup bedona, songga sanskar bigyan, ei poncho skandho, rup nineni, dol ok dol nei ok. Ecche je heda phollo dok dolo ei hok, dolone hi obo? Judi manuccho judi sil no palai, dussilota achoron gore, pap dhormo achoron gore, monan judi gom no oi, heda phollo dokke bile tamo na. Se manuccho moronor poredi, ene baredi dekke dol, moronor poredi bile sibe dugot poregoi, dugottun te mukto oi no pare. Hintu hattollo, Bhogoban Buddho upoma dede, hattollo bile dekte bile debe laggo muluk, sujjeng sujjeng. Hintu jekke bile bidiredi bangibo, hodagun dol, hadeyo bile gom, hele sot pet bore. Tahole ei je hattollo dokke gurinei, rup bedona, ruppan dol ole ok no ole nei. Manuccho judi te, bidire bidire judi te gom oi pare di oi, dol oi pare di oi, siloban oi pare, monan judi dol gore, ei je manuccho te, iyohaleyo te suk santi te lab guribo, moronor porediyo manob kul, Brahmo kul, debo kul, enik gurinei te gurinei nirbanot te jei paribogoi. Te ikke ama dhormoan olode uttom dhormo, sreshto dhormo, tebor dhormo, nirban janagoi. Te ikke nirban jana ole do bohu hissu gatti age. Ecche ikko manuj suk bhog gotto jeinei je bohut hissu punyo gora pore. Te senotte hongotte mui Buddho gune Buddho pujari, Buddhore pujine puji tara hi obo? Punyoani tara hamelon, tara olode. Ecche jara gorot Buddhore pujodon, benne benne Buddhore phul dedon, batti dedon, siyong dedon, Buddhore seba gotton. Ei jem sigunor dine rede punyo oi jalloi. Te idu prai dega jai, gore gore Buddho nei. Gore gore olode. Te gore gore judi Buddho pujile, siyot olode bohut hissu bipod apodottun rokka pai. Bipod apodottun judi sil palele, dole dale gurinei. Te ikke Buddhore benne benne bondona golle, siyen ekkan alada punyo oi. Benne judi Buddhore bhat dile, siyong dile, jara Buddho pujari, ayu, borno, suk, bol, progga, pacchen jinis lab guriba. Jara mondirot siyong diba, bhikkhu songhore, Buddhore siyong dibakke, sigunoro ayu, borno, suk, bol, progga, ei pacchen jinis tara lab gurinei, tara dugottun mukto onei, tara porom suk, tara nirban lab guri paron. Tahole kine ikko manuj suk bhog gotto jeinei je, balokkani lage siyonge mui, nirban jado jeinei jeyo. Te ikke ikko manuj rube ronge dol, tenga poje agon, dhon dolot age, hiyom gari bari age, bekkani dol. Hintu nege muge judi dol no ole, ajot hinguri manuccho suk bhog guribo? Te hiyom nekkoyo gom, mukkoyo gom nei ai. Judi siyot judi obab thai, onoton thai, ecche hiyom hebar debar no thai, siyot o duk aro. Aro nekkoyo dol, mukkoyo dol. Manye judi sorman no don, manuchchune sorman dogan, sorman heno pele ekka mone mone monan bejar pai. Te ikke ago jonomot manuccho manucchore sorman gocche ni ore. Mui judi manjore sorman gorong, manye na more sorman gottak. Mui judi manjore opoman gorong, manye more opoman guriba. Te ikke tumi judi ikko manob hule enei manobor suk, debo hule jenei debor suk, debota onei bile, sidu bile debota onoro jos, kirti, man, sorman, lab, sotkar, debo huleyo bile age. Manob hule jenikke age, debo huleyo bile senikke bile age. Te ikke dega jai idu manob hule enei jara otit jonomot senikke manjore sroddha gocchon, sorman gocchon, sigune thik se manjottun sorman hadon, pujo hadon, sroddha hadon, sorman gotton manye. Jemon Changma jador moddhe Kalyan Mitra Bonobhante. Bonobhantere sorman no gore para manuj, Bangal, Changma hoite, Tibire hoite, bekkune olode Bonobhantere sorman gojjon. Ta Bonobhante sorman obagi hene olo? Ago jonomot punyo kormo gojje, manjore sorman gojje, sigon gurore sorman gojje, mogore sorman diye, negore sorman gojjon, sroddha gojjon, ei se punyogane Bonobhante manob kule enei, manuj onei, te manjottun sorman, sroddha, poripunno gurinei te lab guri jeyegoi. Tahole dega jai de ekko manuj bana sikkito oleyo no obo. Judi manjottun somman no pele, je manje thatta moskari nana babotte hoda hon. Mui sigonge, ekko manuj MA pass gocche, PhD gore. Te manuccho buluk suluk, dole dale hiyom, hoda batta no hoi, mod tod khai, nana babotte gurinei senik guri sole. Te manucchune ninde goron. Manucchune, "Ai pholona MA pass gocche, PhD gorer. Te hiyom lega pora sikke, ade ette manuccho senekke." Ei, tahole sibe olode te ago jonomot manjore senekke te sroddha no gore, somman no gore, bhokti no gore. Jodio ba MA pass golleyo, gom sogedi manucchune tara rini no sadon. Hintu ekko manuj, ecche jodi gom gom manuj, ei hiyom, jemon bile Narendra Modi, gom gom manuj jigun agon, ikke Mukesh Ambani-ye sog idu, majon dhoni manuchchune sadok, tara ebar agedi idu phil hajebak ek mas age, hono bojong manuj agon nahi, hi age na hi nei, hana ejjoniyo dole dale sek guribak, ei, sigun olode ago jonomot tara senikke kormo gocchon, sei punyo gocchon, sei punyor phol bortomane tara bhog gorodon de, tara padon. Te ikke tumi nek mok hendikke gurinei ago? Hi nege moge sroddha goror? Naki hojje bajor? Gome ago naki bojonge ago? Te ikke do gome judi no thago, dole dale judi no thago, hingse monne judi thele, ene solotte ai songsaran jatte ai. Hintu morono poredi do aro do se hingse hingseyan lagot pebagoi. He? Thik age? Bile mokko, bile nekko ek dagi dega jai, mileyo pari nei morodore, jiyen pai hon. Ekke dega jai de senekke. Te morottoi pai nei, bole jinede siyen noi, mileboreyo senekke. Marer, pider, mui di parer, jiyen pai hor, te ikke gome age na bojonge age? Te ikke do ekko poribar, sugi o jebogoi, dugi o jebogoi songsaran. Ecche puron bojor bo gelogoi ecche 1 tarik. Gelle bojor bo suge duge hono babode adeyo. Hono babode neng mogor jibonan. Ei samnedi aro ek bojor ejer, nuo bojor somme ecche 1 tarik. Aro bile ek bojor, 12 mas bile hade pariba, bile hade paribong, iyan hintu guarantee no do. Iyan olode. Ei je gorot jade jade do ole muri pari. Paralysis one muri pari, ecche stroke one muri pari, borat guri purine muri pari, osuk one nana babotte bedigrosto one muri pari. Tahole ei bojor bo hi nuo bojor bo pele paribo? Bhogoban Buddho hotte iyan hono guarantee noi. Te senotte jara gyani, mile ok morot ok, tara olode duk peleyo, tara dukkani tara sojjo guri jebakkoi. Jara gyani mile morot, jemon Buddho somoykalin dega jeye, ecche je ei jedukkun mileunor je kahini age, ecche jara milegune duk peyon, hosto peyon, nek lonei, siyeni ekmatro bile tara kormo phol. Jemon Isi Dasi, Isi Dasi te olode emon je te kormo gocche, manob kule thagode, sreshti hule elo, dhoni manyor bo elo, te olo sekkene bebisar gurinei, sei Isi Dasi manob kule ene bile mile onei te ijiri oye, sagol jormo oye, guru jormo oye, gorib kule ecche, enekke gurinei sreshti hule gom hule jormo onei porjonto Buddho somoykalin suk no paiye. Hakke bojai, hakke ferot don, nekkoi gom no pai. Ei hiyom sor suriye gom no pan, hintu te bhokti gore, sroddha gore, sorman gore, eto je sorman sroddha gore, hani hani hul no pai. Jekkene naki bhikkhuni ologoi, bhabona gotte, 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 dhormo gyan dhormo sukku lab gurinei, jekke orohotto lab gocche, jatissor gyan jekke peye, jatissor gyane ek jonomo agedi hi elo, di jonomo age hi elo, tin jonomo age hi elo, hajar jonomo age hi elo, iyeni olode jatissor gyan olode seni onuman guri pare, hobor pai. Ei je jatissor gyanan jekkene peye, Isi Dasi, ei sekkene hobor pelode, o, mui ago jonomot ei morot bo enei, bebisar gurinei, manob kule enei mui duk peyong, tijjok kule jenei mui duk peyong, norogot jenei mui duk peyong. Iyo haliyo manob jibon penei pei, dhoni hule jormo onei, bo jai, ferot don, bo jai, ferot don. Ei orohot onei te hobor peyede. Siyan otte hobor pelode, se kormobo. Hani hani hoide, mui gaj dholle gajo dore, baj dholle bajo dore, ludi dholle ludi sini eje, mui hi pap gocchong hoide. Te ikke somajor moddheyo dega no jai. Nege mugune jekke hojje bajebak, mugo loge jekke nege no dinibak, nekkune abilekkan, hi pap gurinei mui enekke nek peyong. Mugo loge jekke nekkune no dinibak, hi pap gurinei mui enekke mok peyong. Mokko nekko gom, posaban judi gom no on, ha, hi pap gocche hijeni, hi papor phole enekke po lak pelong, enekke po pelong, enekke guri abilek no onne. Ei, seni bekkani olode ago jonomor kormo, bortomanor phol. Te ikke bortomane judi tumi kormo goro, bobissotedi sei phollo tumi pebagoi. Ecche jara iyeni bicches gurinei huji mone, jara punyo kormo chetona loi dan dokkine gotton, sil paladon, ecche kayik kormo gotton ni, bicches gurinei sigunor punyo pholani tara pebakkoi, seni aji no jebo. Ecche ami muri jebong, gorani thei jebogoi. Buddho gun thebak, je punyo ani obo, manuchchune jotoi punyo guribak, sei punyo attoi ama idu jebogoi. Jara punyo gotton, siguno idu jebogoi. Ei senikke punyor phole se manuchcho te, ihokale yo te, jos kirti sunam, tar eyom sidi puribo, ar moronor porediyo, deba hule geleyo, senikke te olode se jinissani te lab guribogoi. Te senotte olode prottek manjor punyo hormo, ei suk bukkan olode bekkune togan, hintu olode punyo lage. Punyo no thele manuccho suk buk guri no pare. Te senotte mui hojoli guri, jettur pare gom obatte seba, dol obatte seba. Hutturi hingsegan monanottun pele diba. Judi bile boi sastror moddhe ullekh age, Bonobhante yo hoye, je ei sastrot ullekh age, manuj bile susiri, bichiri, dol, dol nei, hette bile ejon noi. Bhogoban Buddho re prosno gocchon noi. Bhogoban Buddho hotte jara manjore ninde guribak, hingse guribak, ohongkar guribak, se manuchchun bile dol nei ejon noi. Se manuchchun bile. Manuj bile olpo ayu hette on, dirgho ayu hette on. Jara bile prani hotta guribak, sigun bile olpo ayu obak. Jara bile prani hotta no goron, dirgho ayu on. Ei senekke gurinei Bhogoban Buddho ekkan ekkan gurinei, dole gurinei Bhogoban Buddho hodani bangi dido. Tahole ekkene ei Buddho jador moddhe jonmo dharon goccho. Buddho hule jonmo dharon gurinei hottur porjonto tumi gom oi parla? Hottur porjonto pappan tek guri parila? Iye mone mone tumi monanot mabi so. Pap punyo olode monot mabede. Je hono jinis, jiyen pai beja hine golle, hoda no hoyo. Je hono jinis beja hine golle, palla lage, sil lage. Hintu pap punyo judi mabile, palla sil loi mabi no pare, monannoi maba poribo. Ei je tumi sotpurush lagot penei, Buddho dhormoan penei, hottur porjonto tumi gom oi parla, hottur porjonto siloban oi parla, hottur porjonto dan dinei nijor monan huji rage parla, ei iyeni monanot tumi mabi so. Tumi judi degotte mo monan Buddhadi sotpurush lagot peneiyo monan pobitro no oi, ejo siloban no oi, mone guribade ejo senekke ago. Ar judi tumi mone gorotte Buddhadi sotpurush lagot penei monan bile gom oye, dan dede bile utsaho oye, sil palade bile utsaho oye, monan bile hiyo punyo hormo gotte gom lage, ma babore seba gotte, mugore seba gotte, negore seba gotte, bhokti sroddha gotte, ecche bojjonore sroddha gorana, somman gorana, iyen bile monanot bohu gune bile mor agettun bile bacche. Te mone guribade tomar punyogan bari jeyegoi. Ei je punyogane tomare iyohaleyo suk dibo, porokaleyo tomare olode suk dibode. Ei pabe manye duk pan, punyoi manye olode suk pan. Te hi olode Buddho gun bekkun nirban jeye. Sorgo kamona no guribatte hoye Buddho. Nirban bile kamona gorana. Te nirban jeda jene je gom gom jinissani tomattun siga puribo. Gom gom jinissani. Iyeni sigine sigi dole dale gurinei te manuccho nirban jebare goi di. Ei je ponchoskondho hoda holung ejukkon agedi. Ei je ponchoskondho, ei ponchoskondho loi jonmo onei sari mohabhut, agun, pani, madi, boyer. Ei seren jiniccho olode, manuccho olode te jonmo onei manuccho te duk par. Ei je Bhogoban Buddho hotte de, loukik logottor ijebe judi manucchore judi te gyanedi judi saide oi, ibe bile pholona, dobona, umuk sumuk, iyen bile beboharik bhabe hodai, hintu bile iben mui, mor, mo muk, mo ji, mo ghor, mo bari, iyen bile enekke gurinei judi hole bile, siyen bile asole bhul manye bile ham oide siyen. Bhogoban Buddho hoyede, iya, Ei je dhon dolot, manuccho hotte ai, lobot purinei, ogyanor karone, bile ibe mo mok, accha mokko jodi more de oi, ta mokko tare neje paribo ni? Iyen bile mo ghor, ghorani neje paribo ni? Iyen bile mo gari, gariyani neje paribo mole? Gariyo neje no paribo, ghoro neje no paribo, hissu neje no paribo. Bana jebode pap, ar olode punyo. Te senotte Bhogoban Buddho hotte, he bhikkhugon, ei deho onitto, ei deho dukko punno, ei deho loi je naki bile, iyen bile mor, mo heyegan dol, mo heyegan dol age, mo heye samani dol, mo heye ruppan dol, mottun bol age. Ei deho loi bile je ohongkar gore, sibe bile murkhota porichoy dena. Jothesto bile sibe murkho. Ar je manuccho te buji pare, ei deho onitto, agede ek dokke elo dehoan, ikke bortomane poriborton oye. Aro hoyek bojore sul pagibo, bogoramu obo, samsidi obo, ei onitto dehoan loi, je naki rup bedona, songga sanskar bigyan, ei ponchoskondhore janine jani bujine buji, je naki tek guri paribo, ei se manuccho bile nirban jei paribo de. Ponchoskondho udoy biloy, ponchoskondho jormo oi, ponchoskondho more. Te joda ikko judi sadok, mile ok morot ok, te judi dhyan gore de oi, se ponchoskondho loi tattun sari sotipottan bhabona gora poribo. Ei ponchoskondhore judi te no buji, hobor no pai, jani no pare, buji no pare, tahole dhyan gotte somoy te guri patto noi. Iya, ponchoskondho jemon bile boi age, honna boi age. Judi ogyan sogedi judi sele, iyot bile Progga Priyo Bhante boi age. Hintu gyanedi sele ponchoskondho boi agede. Honna boi age? Ruppan boi age. Ecche Progga Priyo Bhante bor ruppan boi age. Bedona, songga, sanskar, bigyan ar sari mohabhut boi agede. Ekkan ekkan gurinei judi bijire sele, bangi sele, dole dale toge sele, Progga Priyore togele suk no pai. Jemon dhoro to iyot jidukkun manuj eccho, bekkun 32 prokar osuji loi, rup bedona, songga sanskar bigyan, ponchoskondho loi jormo onei, sari mohabhut bekkune olode iyot boi agon. Ecche sari mohabhut 32 prokar osuji, ecche sul, hej, nok, dat, cham, era, rok, ar, aro mogoj, mudo bogona, sit gile, pedera piloi ojobo, bora duri, sibona duri, baral bu mada gutti, pit mak, puj lo gam pedo tel, sogo pani, tel sep, sigon, letto mut. Ei 32 prokar judi osujittun, ecche bile Progga Priyore judi toge sele, ecche sulan, ecche sulani Progga Priyo, na hejjan Progga Priyo, na nakko Progga Priyo, na saman Progga Priyo. Ekkan, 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 ekkan guri judi toge sele, Progga Priyore togeleyo suk no pai. Iya, ekkano do Progga Priyo nei di. Sulano do nei, hejjano do nei, nakko do nei, samano do nei, hono ekkan nei. Ekmatro olode sari mohabhut, ponchoskondho loi ei dehoan olode jormo oye. Aro judi te jormo oi, ponchoskondho sari mohabhut loi te jormo obo. Te senotte olode jotokkon porjonto nirban jei no paribo, sedokkon porjonto manucchoi sari mohabhut loi te jormo obo, ponchoskondho loi udoy obo, ponchoskondho loi biloy obo. Ei udoy biloy, jormo ar moron diyan jedokkon porjonto manucchottun no obo, sedokkon porjonto bhobo songsarot jormebar trishnagan bile tattun thebo. Jekkene naki te bhobo songsarot ecche je udoy biloy, jormo ole je duk, mole duk, ei dukkan je naki bile buji paribo, te bile jormo ona bile dukkan te homebo, siyen bile bondo guribo, ar morona dukkan te bile homebo, te bile bondo guribo. Tahole ei je jormo ar moron, ei dukkani homido jeinei je, senotte oborotte hi dan sil bhabona loi tenei, siloban, proggaban, dharmik o puribo. Iyeni loi judi dole dale guri thele dukkan atte gurinei homi ejede. Te mui sange, mui judi sigonot thagede judi mottong mui, mui sange iyeniyo mui punyo ani guri no pelungun, tumiyo more no delang. Sekkene mui class 2-t na hudu porong, sekkene ei sombhoboto 94 Ingreji senekke obo. Te sekke class 2-t na hudu porong mui. Te hi oye, ikko manuj lamba bilinei nak, sengeragan dol, manuccho olode gundo, hon sengera. Manuccho gundo, lega pora yo bohut sikke. Te hi oye, nitto podot lak pang mui, iskulot jade. Te sigon guro, te ek somoy hoide ete ete hotte, hoide mo loge jebe nahi ar, hoide bhai, mo hudu, hoide hecche jabo, iye, helle jabo mui hoi. Hoide tenga, hoide 60 tenga di, Hoide jebe nahi. Te sigon guro lubot pocchong, 60 tenga lube jeyong ta loge. Mui do more mare belane jeyede mui udin no pang mui. Jelung, jene je, jekkene naki jum happon pureyon, dhan happon pureyon, sudo tulo oktot. Edo dole monot age, sudoni tuli pureyon, te ei hi hom, sudoni goro bidire, ber dinedi tube toyon sudoni. Se sudo ugurot gum jeyong ek ret. Benne por olo gelong. Indi Malsuri uguredi ekkan jumo sora nang age. Se jumo sorat more dali dene jeyede. Mane siyot don agede. Don bangibatte more dali dibatte nejeyede. Te ene ene retto telung siyenot telong. Benne porone hoi tela milongo soranot. Lamonne jade, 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 jade. Birat ikko sil lak peyegoi. Hoide obo hor. More hotte obo. Manuj nei, jon nei siyenot. More goro do hoi no jang. More judi siyot gotto na dibi sibo mare fele do hi olo? He? Hono jone hobor no pelakkun. Te bajibar mor ekkan punyo agede ai. Porobojje loi thebar, hetu thebar, punyo hamebar, iyen ekkan hetu agede mor. Te ene ene, ei sillo dolo, birat sil, sillo dole dol. Ei siri jikkoni gele ye, te attan degor. Ek siri rokto lolo. Rokto an lone loi, goda sillo dilo edokke gurinei. Adha ghonta jong bacche de, no obo hor. Tar mane bok no lolo de ai, nahi dola hoda dekke nahi more, nahi dol no dege debe na boi, no loi de ai bok. Ene ene, dole dale dolo sillo, jabong mui de hor. Degi de 50 tenga, 10 tenga no de, goro do no honge. Te ese guri jai bol, te somaj na hoi maj poredi, sunyonge te mojje. Se manuccho mojje lamba. Te purobojje lolung, purobojje lona poredi tara adamo hure babona guribatte jeye. Mongol lamba bile mojje de oni. A bhante dada ikkene mojje de hodon ei. Jemon kormo, temon phol. Aro sedokke bodonam gora jeye. Sanni bahini une bile duri bele, duri duri bile te mugure mugure ganot dun doi di. Ei. Je jenikke kormo guribo, senikke kormo phol tattun bhog gora puribo. Tattun olode. Mui jiyen gorong, mottun siyen bhog gora puribo. Mui judi gom gorong, gom phol mui bhog gurim, bodong golle, bodong phol mottun bhog gora puribo. Ei senotte kormo phol bicchesi dhormo, ama dhormoan olode. Ei kormo phol bicchesi dhormo jara peyon, sigun olode bhagyoban. Te senotte mui tomare hojoli gurim, enikke gurine tumi poriborton o. Satro satrire tumi dol goro, adam somajot tumi gom goro, goman goro. Ecche je hijek gari ari, mod bhang heye, maramari gurinei, hingse hingsi gurinei, ro gurinei, ecche iyun ro so guri guri judi sedikke judi mod heye judi thele, sekke manyeyo ninde goron, debota une ninde goronne. Debota une tara prottek amosse purnimai dibbo chokku loi 18 jon porjonto tara dibbo chokudi tara manuchunore degon. Debota une amosse purnima tara goda pittimiyan tara bongon. Manuchun judi pap goron, manye judi sil no palan, debota une hobalat doron noi sorgot jeinei jei. Ha, manuchune sorgot jebatte punyo ham no gotton, norogot jebatte punyo, ei pap ham gotton, sorgo bile hali obode. Jekke bile jara gom hamani debak, bojong hamani eronne debak, sil palade debak, ma babore sroddha gotte debak, sorman gotte debak, bhokti gotte debak, sekke bile hi obo? Debotagune bile debo somagom, tara maje maje bile sidu goron tara. Ei sidu bile tara huji on, he. Manuchune thik agon, tara punyo gotton, ma bap paladon, sor suri paladon, sil paladon, dan sil bhabona gotton, punyo kormo gotton, enik guri bile tara sidu huji on. Ei senotte olode debotagune tara sidu olode siloban, proggaban, dharmik manuchunore tara prosongsa goron. Te senotte mui hojoli guri, ei je nuo bojor, ei je 1 tarik gelle bojor bodol gelo goi, te ei je gelle bojorbot ja kichu no janinei, no bujinei, jara hi hom bojong ham goccho, ei je hi hom mod heyo, bhang heyo, no janinei, no bujinei, deng baji goccho, seni tumi judi puron bojorbot no gocche gurinei judi hono babode duge duge judi hono babode sillo judi pale parode oi, je toma jibonani sartok obode, toma jibonani dol obo, toma jibon sartok obo, toma jibon gom oi jabogoi. Muiyo hobor pang do, jara edi gobak, jara hiyo gom ham ok, bojong ham ok, jara sur guri guri jara edi gon, tara sur guri no pele, tara hiyo poranan chotpot, chotpot, chotpot gore. Jemon Buddho somoykalin dibe sur, sur guribatte Jetobon Biharot jiyonne. Iya, sigun sur diye. Se manuchun olode. Hintu siyot jene je ikko sure dhormo hoda sunne, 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 dhormo gyan dhormo chokku lab gurinei Sotapotti margo phol lab gocche. Ei suran siyot tar sej pela gelo oide siyot olode. Aro ekko sure olode bana sur guribatte roiye, sibe suran pele di no pare, pappan je tar ode ode roi jeyegoi. Tahole ekkene olode dega jai je jattun naki gyan thai, jattun kosol buddhigan thai, sigune sohoje eri paron. Hintu ekka duk jai. Jemon sur golle ye, sur gotte gotte jekkene sur guri no ebak, manuchchune ekkene hundi gele hi pebode dok nikko soge sok guri than. Sur guribatte. Jara naki gom ham goron, sigune sob somoi gom ham guribatte tara than. Mui mo hoda ekka guri hong, mui jekke giri hi elung toma dokke, ek maj cigarette diyonge, ek maj guni guni ek maj diyonge cigarette. Thak tige judi bicchej goro, 4000, 5000, 10,000, 15,000 cigarette ragan, ek saptai cigarette. Tension-ottun ek maj diyonge guni guni cigarette. Patte ekka heyong mada bangai, hi ogola ejong ejong gore. Jekke pan ikko cigarette ikko dim mot aram lage. Mo huttobo loge jekkene ham guri peyong, mo huttobo hoide more ekkena bol de hor. Mo huttobo hotte, te goro sero hittey juli berade na. Siden ye ham bol dinei di ta muanottun baj no nigile, mo muanottun baj no nigile, baj nigile. Lajiyonge noi. Siden yettun durinei judi bicchej goro cigarette tole, cigarette-o nang noi dong ar, muodo no dong ar. Ek sapta tikko duri ele je guri to ek maj cigarette nei. Ta tumi bodor tige mot hor, bodor tige iyom bojong ham goror, sohoje iri no pariba do. Ecche ekka hille ekka itte, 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 te bojongani iri parede. He? Nijor mon, tumi judi no hene te paro de ek maj, judi ek sapta te paro, ar siyen ek bojor ette de no paribo. Pholona bile ecche ek maj olo mon no hatte. Ek maj bacche te aro ek maj ette no paribo. Ei, tar mane monore bujona sohoj noi de. Senotte Bhogoban Buddho hotte, he bhikkhugon, mon emon ekkan jinis, somudro dokke olode monan. Ecche jara doga ole mok loyon, jara mile ei yo morottune, doga ole aro mok lobar mone hor. Jara nek loyon sigunottun aro nek lobar mone hor. Iya, mon ekkan emon jinis, monore bujona sohoj noi de, senotte gyan lagede. Te senotte mui tomare hojoli guri, dole dale gurinei, ecche je nuo bojorot jara jara ei idu eccho, jara no ejon, siguneyo dole dale gurinei, ecche je puron bojorbo bidai donne dokke gurinei, pappanire, siguneyo mono bidirettun tara bidai dedon, tumiyo senik gurinei bidai duo, te nege muge hoda batta dora dicche gurinei theba, ago jonomot punyor phole bortomane neng mugeyo, otidot punyo gocche, bortomane lagot pabi oye. Mui tumi bekkun olode egottor oye, ago jonomot judi punyo no thedo, hetu no thedo, enek guri lagot pabi no olongor. Ei je tumiyo je neng mugeyo, neng mugeyo de iyen tomar olode ago jonomor punyo, bortomane se sanskar punyo loi bortomane lagot pabi oyo. Te ikke bortomane lagot pabi onei oi, suge duge do je jibonan jebogoi. Maje moddhe suk ebo, maje moddhe duk ebo, iyen do jebogoi. Haje dugo do bangi no puriba, sugo do eto hiyo ujonye no udiba. Senotte osto logo dhormo loi, jara osto logo dhormo loi, lab olab, jos ojos, ninde prosongsa, suk dukko, ei ostoan logo dhormo tomaro thebo, amaro thebo. Ecche bile ekko murubbi oye, BGB oye, mastor oye, ecche bile hiyo adamor bile ekko village council-ot, YCA ba je hono ekkan ta bile hiyo ham gorer. Te judi jos, kirti, sunam, man, sorman, te judi togai di oi, te siyeni sobolota arjon guri no paribo. Iya, man, sorman, jos, iyeni bile sara jonommo no thai di. Jos kirti thebo, jos kirtiyan thebogoi. Senotte siyan onitto. Ecche je manuchchune bortomane prosongsa guriba, hoyek dine ninde guri paron. Te manuchchune judi prosongsa goron, siyodo eto udonye no udiba, huji gurinei, bej hujiye, dogola mon boba jaiyo. Ar manye judi tomare ninde goronne oi, oti monot duge, monano bangi no peleba. Iya, iyen olode osto logo dhormo. Hono somoy ninde guriba, hono somoy prosongsa guriba. Hono somoy pholona gom oba, hono somoy pholona bojong oba. Ei se osto logo dhormore je naki bujine buji, janine jani, seni thik gurinei, je naki sil pale pare, gom hamot lagi thai, ei se manuccho suge de pare de. Te senotte olode dole dale gurinei nege muge dole dale theba, hoda batta dora docche, jara Buddho no pujor gore gore Buddhore pujiba, benne belle guro onore sigeba, dole dale gurinei Buddho bondona, Bhante bondona, Sromono bondona, bhikkhu sromon loi dole dale hoda batta hiyongot ele, jidu lagotte dadat, gom bojong potur guriba, hoda hoba, enikke gurinei judi dol ekkan bebohar golle, bhante uneyo gom pan, ekkan adan prodan, ekkan share gora guri gom jinis ekkan thai, senekke gurinei. Te senotte dole dale gurinei te 11ta baji jiyegoi, ei je 1 tarik 9 bojorot mod bang bodong jinis umuk sumuk henei, senekke gurinei jibonanore no pelenei, ei je jara nek mok, ei je nekkunore bondona gurinei, salam gurinei, bile pholona bap, pholona bap, mui no janinei, no bujinei, hoito bile 1 bojor ba tore loyong durinei, hoito bile mui bhul gocchong, onnai gocchong, oporad gocchong, tui more ekkena homa guri. Enekke gurinei jara milegun tumiyo homa sebagoi negottun, jara morottun, tumi morottune salam guri no pariba, bile pholoni ma, obo obo thik age, sadhu, mui tore bile homa dilung. Bile muiyo judi tore bile onnai guri dang, oporad guri dang ni oi, bile no janinei, bhul gurinei judi mui boroda oi dang, tui more ekka map guri. Bile olo obo, pholona bap, mui tore map gurilung. Iyot hormo bo sej oi gelo goi. Ar iyo hale judi tumi hojje herengan gurinei, ei hiyom nage muge judi pedal genjam gurinei guri, iyo hale judi mone mone judi siyot judi hingseyan thai, nindeyan thai, negor proti judi hingse thai, mogor proti judi gom no lage thai, aro ek jonomot senik guri neng mok onei oi, aro je siyeni lagot pebagi. Te senotte olode hormo phol bicchesi dhormo, pappanore thik guriba, punyoani grohon goro, nege muge dole theba, posabare gom sikke diba. Te senotte jao, dole dale gurinei, ecche je puron bojorbo bidai dila, te aro samnedi dole dale gurinei, henikke gurinei, henikke gom gom jinis ele, henikke guri somajor moddhe dol obo, gom obo, senikke Chetona Village Council adamot milinei mili gom hamani enik gurinei guriba. Te senotte aro ejette bojor judi baji thele, ei bojor do iyom je iye aja bile thai, ayo bile puroi, ejette bojor ecche serbo je ubot bhante agon, orohot bhikkhu, thik se dole dale gurinei, ejette bojor bej ei sroddha sorman gurinei guri, tarare seba pujo guri paro para, senikke dole dale gurinei plan program, ejette bojor jahate monot thai para, senik guri gora puribo. Ecche je jemon manye phul bajeyon, pue bati donnoi, iye Goa ma uddicche, deba debi uddicche. Te ami Buddho une olode Buddho pujari une, ami deba debi pujo guri no pari, Goa mare puji no pari, debota puji no pari, debota uddicche huro sugor habi di no pari, pap oi jai siyeni olode. Siyeni, se Sindi pujo, Gonga pujo, Ma Lokki ma pujo, iyeni ami guri no pari. Iyeni bile mitte dristi, ei mitte dristi pujo gorile, soto bojor judi bile mitte dristi pujo gurinei punyo obo, se ajale bile punyo gorile, se manuccho bile soto bojor bajana ta jibonan bile uttom noi. Je manuccho bile sil palenei dan dinei, ta jibonan judi hakkon judi bajinei, hakke bile muri gelegoi, to bile ta jibonan uttom. Hitte Bhogoban Buddho hoye, je manuccho sil palebo, dan dibo, gom ham guribo, mittha dristi ham no gore, se manuccho judi ikke judi more de oi, manuccho bile sorgot jebogoi. Je manuccho bile senikke bojong kormo gurinei, sil no palenei, se Ma Lokki ma pujo, debo debi pujo, bojong bojong kormo gurinei, te judi 100 bojor judi baji thai de oi, manuccho bile muriboyo, te norogot jebogoi. Te senotte bile ta jibonan bile uttom noi. Te senotte mui hi gocchong, ei je manye debo debire uddicche gurinei tara batti hangan loi gadon, te ikke ami do senikke guri no pari. Ami buji pari de are Upogupto Bhantere. Upogupto Bhante te orohot jeda age, te olode mar bijoyi, ami tare buji paribong phule bagore. Te mui sinte gocchonge, senikke gurinei judi ami Upogupto Bhantere judi pang gurinei, ami judi debo manobor sugotte judi puji di oi, amar bekkunotte lab obo. Te ikke ei bojor jekkene ami serbo orohot bhikkhure jekke ami puji di no pari, ejette bojor monot rageba, serbo bhikkhure pujibatte seren ghor dol dol guri tuliba, hono gore para. Se seren ghor tulinei tuli, se Upogupto Bhante pudot obo, Saradotto Bhante, Medhasara Bhante, Sakkotara Bhante, seran somudredi serbo olode orohot bhikkhu agon. Se orohot bhikkhugunore no ei phule bagore, jidinne nagi phul bajan, Biju dine Bijur, ei se phul bajanne dinnot, tare olode phule pagore dole dale gurinei adam somajot, ecche dejot, jadot, somajot, ecche adamot, gorot, jahate senikke maror upodrob, bojong, senikke jinis suge jai oi, jibonan jai para, enikke gurinei se orohot bhikkhugunore aro samnedi senikke guri bojjor bojore bojore senikke gurinei ami pujo guribo. Te ikke judi ami siyeni sige de pari, ecche ami sigebong, ami muri jebong, tumi sige paro. Goda bongso porompora, toma pogune sige ragebak, toma nadine sige ragebak, toma itto hudum, bondhu bandhob, adamme, amare dene aro sagor manye siyeni sigibak. Ei sedokke gom hamani jedokkon porjonto ami sigi no pari, sedokkon porjonto adam somajo dol no obo, dhormo ano ami tige ragei pattong noi, gom gom jinissani amattun research gurinei sini tige raga poribo. Te senotte jao, ecche je nuo bojor, ecche nuo bojorot jedukkun mile morot enei, ecche Buddhor udis gurinei Buddho pujo dilagi, otto poriskar dan, songho dan, nana babotte dan golla, ei punyor darai tomar ihokal porokal suk ok, santi ok, ei punyor darai jahate bobissotedi tomar mono bidirettun obidde trishna hoi gurinei jahate tumi dugottun mukto onei nirbanot jei parogoi, ei ashirbadtan gurinei thum guri dilung ebo. Ja bekkune ho, idang me danang, idang me silang, idang me punyang, asavakkhaya vahang hotu, nibbanassa paccayo hotu me. Sadhu, sadhu, sadhu. Iye oro na, phulo iye butto atto phulo plate ani na ani.